Fe'n enw fi Lisa Ann. Dwi'n dod o Penygroes yn Gogledd Cymru. Dwi'n astudio graphic design a illustration yn John Moores University. Y prosiect dwi'n gweithio ar y funud ydy the North Wales Quarries. Lluniau ydy o gyd fatha photography, kind of documentary sort of thing. Ond mae'r lluniau gyd yn dod o archive o Caernarfon. Hen lluniau o'r quarry men, a'r quarry, a'r landscape. So mae gyd yn rhaliau yn du a gwyn. Ochr arall i'r pedran, mae'r contrast o'r free party scene yn Cymru yn y 90s mwyn creu dau gwahanol style o be oedd pobl yn iwsio i'r landscape. A fi end of the day, mae gyd yn yr un lle. Mae'n sbio nôl ar efo a wneud y gwaith fwan. Mae'n really nice i gorffan university a rhywbeth lle dwi'n dod o. Nes i symud i Berlin am dipyn. O'n i'n in between blwyddyn cyntaf a blwyddyn ail o uni. O'n i'n gwybod dim byd llawer amdan Berlin, really, ond o'na y wal wedi bod i fyny. Ac o'ch ti gallu teimlo bod o'n wedi mynd trwy lot o bethau. Mae yna lot o graffiti yna, ac yna lot o artists yn symud yna achos o rent rhad. Ac o'r artwork nhw gyd yn really weird ac yn gallu fod yn rhywbeth o'n nhw'n gwerthu fo. I just call it art. O'n amazing, a nath o rhaid lot o confidence i fi cael dechrau gwneud pethau fy'n hun. Ar ôl Berlin, nes i ddod yn ôl. Nes i dechrau gwneud sketchbooks a gweithio a just neud doodles a rhywbeth patrymau. Hynna be nes i wneud am, dim bob dydd, ond just anywhere, anytime, really. So nes i dechrau creu monsters ma. Ma'n mor ffyn i wneud, a ti'n cael yw urge o just go for it. Ti'n gael o gyd allan. Mae'n fatha diary, really. Ynddi, just visual diary, really. Ynddi, ma' nhw'n perthyn i fi lot. Dwi'n gweld hyn yn lot yn nhw. O'n i'n sbio a dim artist o gwbl pan o'n i'n dechrau wneud yr characters ma a'r monsters, achos o'n i'n isio lot o impact gen neb arall, ac o'n i'n meddwl ar yr amser hefyd bod dwi'n meddwl sy'n neb arall yn wneud hyn ar y funud. O'n i'n meddwl, reit, dwi eisiau dechrau lliwiau a pethau yn fy characters, achos o'n nhw'n gyd yn black and white, really. Nes i dod draws John Bergerman. Mae John Bergerman yn gwneud really abstract, bold colours, efo yw swiggly one-liners, monsters, ac o'n eitha hynna dwi'n gwneud. Ac o'n mor neis gweld rhywun yn actually wneud o a rhaid o allan, so nath hynna rhaid lot o confidence, so os dwi'n wneud o, dwi'n gallu wneud o hefyd. Mae monsters wedi bod allan. Maen nhw wedi bod ar borso yn bocs yn Caernarfon yn Gogledd Cymru. Oedd o ddim yn solo, oedd yn part o crew Happy Medium. A Happy Medium ydy grŵp o graphic artist yn Gogledd Cymru. A da ni'n dechrau expandio dipyn bach wan. Dwi'n mynd yn ôl i Berlin mis Mehefin, a dwi'n gobeithio gael ganolbwyntio fwy ar y monsters fi, a dwi'n teimlo fan'na mae lle gorau i nhw fod hefyd. So, ia, y plan ydyn, dwi'n efallai neud mwy o stickers neu exhibition, a sticio bob dim dros Berlin i gyd. Ia, so haid i pobl dod drosto fi Berlin i weld nhw.